us. Amen. Hallelujah. Fa mai la te au mai le meaai e tatau mo le aso. Amen. Hallelujah. Talitonu lenei taeao tatou faalogo le feau ma le tala le fetalai mai o le Agaga Paia ia te oe ma au lenei taeao e ala lana upu. Amene. The word is so clear this morning. Amene. And use the joy and faith as an instrument for the word of God this morning. So we thank God. Amen. Thank God for His word. Thank God for the using of us as an instruments. Praise God. Amen. Praise God. Don't ever say you can't do it. We can do it. Amen. Through the name of Jesus. Thank you, Jesus. Leai se mea e tatou te le mafaia ona faia. Amene. Leai se mea o le olaga nei e le mafai ona fai. Amen. Mafaia mea uma i le suafa o Iesu na ia te oe. Lord. Na ia te oe le Alii o le ola. Na ia tatou le agaga o le Atua, o le agaga tatou te faamalosi ai, o le agaga tatou te alolofa ai, o le agaga tatou te faia ai mea uma, e le o se agaga tatou te fefe ai. Yes, Lord. Amene. Praise Tatou God. faalogo la lenei taeao i le feau a le Atua. It's so clear the word of God. The message is so clear. Amen. Praise God. Fai mai le mataupu muamua, it's the parable about the lost sheep. Amen. O le faataoto i le mamoe lea na leiloa. Lea na taua le failauga i le taeao nei. Amen. That's why Jesus come to earth. Amen. Amen. Saili oe ma. Praise God. Amen. Amen. Lea ua manino tatou faalogo i le upu a le Atua. Amen. Hallelujah. Praise Ae fai mai God. upu na faamamafaina i le failauga muamua. Seek, don't give up. Amen. Glory. Amen. Thank you, Lord. Seek, don't give up. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. That's the only way that the devils come and try to steal from us, Amen. Glory. to make us give up from what we're seeking, Amen. Lord. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. We try our best to seek the Holy Spirit Amen. to help in our life and our journey. Amen. But the devil is always come and try to steal. Amen. Amen. Fai mai lana upu a le Atua i le taeao nei, seek, don't give up. Amen. Amen. Glory. Io se faamalosi mo tatou uma. Amen. It's encourage for all of us. Amen. Most of the time, faapea oe ngai ke ngai ngai ke in the gate like what the Amen. preacher said this Glory morning. be to God. But you outside of the gate. Amen. O ngai ke i fafo ma le pa. Amen. Amen. E ofo ia te au. Amen. Amen. E i ai tatou uma lava, tatou te iloa lava. E i ai taimi tatou te fafo ai ma le pa tatou savaliga. Amen. Amen. Glory. Yes, we receive Jesus, Yes, Lord. the God and the Savior for our life. But most of the time, e ke iloa lava e oe lau savaliga ma lau savaliga. E i ai taimi e te oso ai fafo ma le pa. E i ai taimi tatou te le faalogo ai i le mea lea e finagalo ai le Atua e ala i lana upu. Amen. Praise Amene lenei taeao. Amen. Amen. A lea ua talanoa mai le upu a le Atua, lea ua tatou faalogo le feau lenei taeao. Seek. A o le Atua lava na fai mai lana upu. Saili mai ona outou maua lea. Amen. Amen. Glory. Ae ou te le maua. A lea na talanoa le failauga o le taeao nei. O le, is a good shepherd. Amen. Amen. God never give up to seek us. Amen. Glory be to God. The Holy Spirit always follow, always be with you. Pa o pau a o tatou ia e i ai taimi e fai ai o tatou lotu. Amene lenei taeao. Amen. Glory. O la lava e follow le Holy Spirit e taumafai e tuu mai tatou i totonu o le pa. Amene. Amen. I taimi tatou te leiloloa ai, la e taumafai le Atua through His Holy Spirit, through His divine power to bring us in the gate. Amene. Amen. Aua e te oso i fafo pei ona taua e le failauga, wanted to jump out of the gate, ta le, ta leoga eat you. Amen. The devil. That's right. Amene. Praise Pau aga le mea tiapolo lea e fai. That's right. A fealualuai pei o le leoga tagi. Praise E God. saili se isi e aiga ia. Yes, Once e get Lord. out of the gate, maua oe. Amene. God. O se faamalosi mo tatou uma. Stay in the boat. Stay in the faaolataga. Mafuta pea lou olaga i le Atua. Tumau lau savaliga i le Atua. That's why it's a very good encouragement for us, lau relationship ma lou Atua. Amene. A e tumau i lou Atua, aua e tumau se lotu, aua e tumau i se mea, tumau i le Atua. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Tumau i le Atua, e leai ai se taimi e te se ese ai ma le pa. Amene. E ala na e oso i tua ma le pa, ona ua e mamao ma le Atua. Amene. Ae aua ne i galo, e saili mai lava le Atua, pei ona tatou faalogo i le taeao. Seek. He always seek us. He always. Amen. That's Amene. Saili lava, mai na tuua mamoe e 99, ae alu e sue mai le Yes, tasi. Lord. Faapena uma le aka o oe ma Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amene. E i ai taimi e sese ai o ta manatu, e i ai taimi e sese ai ta filifiliga, sese ta faaiuga, sese mea ta te faia, sese mea ta te talanoa ai. Amene. Ae sau lava le Atua e toe Yes, saili Lord. ta ua. Amene. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Seek. Praise the Don't Lord. give up. Amen. Pei foi la ona taua e le failauga o le taeao nei. Amen. So se mea e te naunau e te saili i le olaga nei e te ola i le tino, e te maua pe a, pe a e le give up, pe a saili. That's right. Do your best. Amen. Do your best. Amen. E te maua. Don't give up. E te give up loa. Amene. That's not the answer. Amene. Ke ia ua give up a ke le i maua. Amene. Hallelujah. Amen. Praise God. Ae sau le lauga le lona lua. Amen. Amene. Praise God. Glory Amene. to God. Fa mai le mataupu lona lua. Amen. Magaia ia le mataupu foi lona lua. Amene. Amen. Lea na talanoa ai faith. Aua tou te manatua mea na muamua. Amen. Yes. Don't remember those things, mea ua pasi. Amen. Aua foi tou, don't think about it. Aua foi tou te mafaufau i mea anamua. Yes, Lord. Leaga o mea na e taofia lava tatou ma tatou le iloloa atu ai i tua o le ke'e. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Amene. Praise God. That things and those things e taofi mai ai tatou mai totonu o le alofa tunoa o le Atua. Glory be to God. Ae avea lava ngā mea ma mea e toso ai tatou i tua. Yes, Lord. Amene. Jesus. Lea la ua aumai le taeao i the word is going together. E o Thank you, faatasi le upu a le Lord. Atua. Glory be to God. Amene. Hallelujah. Amen. E ala ona tatou give up, e ala ona tatou le iloloa ma le pa, because we still look at the past. Amen. Glory. Amen. Praise God. We still thinking about the past. Yes, We Lord. still thinking about our own life na Yes, tatou i ai. Lord. Glory. Pa o oe o le tagata fou lea na taua e faith taeao Amen. failauga. Thank you, We are Jesus. a new person in Christ. Amen. Amene. Glory. Fa mai le upu a le apostolo, e leai se mea fou i lalo o le la nei, Amen. na o le ua talia Keriso e avea Yes, ma Alii ma Faaola i Lord. lona olaga. Thank you, Jesus. Amene. So you are a new person, I am the new person. Amen. Fa mai le autū o le mataupu lona lua, fa mai, don't let your past to stop you from God. Amen. Amen. Yes, Lord. Ae aua nei, o le mea lea lea e taofia mai tatou i le tatou o i le Atua. O le mea foi lea lea ala ai ona tatou le iloloa i le tele o taimi. We always thinking about the past. Amen. We always thinking about our own life. Amen. We always thinking i le mea tatou ola mai ai. Yes, Lord. Amene. Glory be to God. But remember yourself, o lea ua i totonu o le vaa, o lea ua i totonu o le faaolataga, o lea ua i totonu o le pa. E leai se avanoa i toe mafaufau ai tatou i mea ua pasi. Amene. Manaia ia o le feau i lenei taeao. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O se lui mo tatou uma. That's right. Yes. Let the past go. Amen. Praise God. If you still think about your past, if you still remember your past, ma e thinking ai ia ma ea, Amen. you never walk over. You never overcome. You never move on. E te Amen. le mafai Glory. na e move on. E te Glory. le mafai na e move on. E le mafai na tatou tumau i totonu o le Yes, faaolataga. Lord. If we still remember the past, Thank if we you, still Lord. living about the Thank you, past. Jesus. Thank you, Lord. Amene. Amen. Leaga o mea ia na tatou omai ai le, lea na tatou i ai ai pito, o mea na tatou tuu i ai pito. Amen. Amene. Glory be to God. It's talking about the word. Amen. Amene. Aikupito. Tuu ai o i Aikupito mea na, o a mea na tatou ui mai ai. Praise God. Tuu i o i Aikupito. You and me is a new person. Amen. Tatou o le tagata fou. Praise God. Amene. Hallelujah. Amen. A fa mai la, fa mai, o le taimi a te tuua ai mea na, na e vaaia lea o mea fou na la faia i lou olaga i le Atua. Amen. Amene. O le taimi a te le toe mafaufau le pasi. Ke fiu e te taumafai lau, e aoga le pasi pe o taua e failauga. Amen. You learn something from it. Yes. There's a Lord. lot. A leai sau past, e leai sau future. Amen. That's right. The past is good for your future, but don't let the past e ke ola i lava Amen. Glory. through your journey Yes. every day. Amen. Thank you, Lord. The past is good. E ke koe learn mai i mea e oo That's ia. right. Praise God. Amene. Pa le taeao nei lea ua faalogo le upu o le Atua. Amene. Don't remember and don't think about the past. Amen. Praise O le God. taimi e kau ke tuua ai mea ngā, kau ke tuua ai le manatu ngā, kau ke tuua ai lagoga ma mafaufau ngā mai le lalolagi ma le Aikupito. Nga e vaai lea o le a faia e le Atua se mea fou i lou olaga. Amen. Amen. Praise God. He will make a new road in your life. Amen. Glory be to God. Amene. O le a ia faia se auala fou. Praise God. Amene. Amen. In the wilderness, i totonu o le desert, e ke ui ai. Amene. Amen. Because pei o le mea lea taua e faith i le amataga. Sa leai sona popole ina ua tofu, oi sa leai sona fefe e tautala le upu a le Atua. Pa o le popole, po o le a le mea lea e aumai. A o le taimi lava e te faataga ai le Atua, ma avatu loa lea e le Atua ia te oe le mea ia te oe. Amene. Thank you, Lord. E oo ia tatou uma. No one knows it. Tatou te le iloa se mea, ae tatou te iloa mea uma ona le faatasi mai o le Agaga o le Atua. Amene. Hallelujah. Praise God. He will make a road in a wilderness. O le a le, o le a le ituaiga savaliga e te ui ai, e fai e le Atua. A foi e leai se tatou auala. E leai sau auala, e leai sau auala. But if we leave everything to Him, He will make a way for you. He will make a way for you. Whatever situation you're going through, God will make a way for you. He will make a way in the wilderness na te ui ai, le vao lafulafua na e ui ai lau savaliga, na o le Atua na te faia le auala. Amene. Na te faia, na te faia le vaitafe. Amen. Praise the Lord. Praise God. Amen. Amen. I will make a road through the wilderness, and I give you streams of water there. Amen. Glory. Aua tatou te popole. O le taimi e te faamaoni ai mo faamaoni i le Atua. God will make a way. God is there for us. Amen. He will make a stream. E na te faasusu lava lau savaliga i taimi uma. Amen. Amen. O le a la le mea la e lost ai pe afai e tatou te pipii i le Atua. Amen. Amen. Amene. Faamaoni o le Atua. Ah, amene. Fai mai e oo foi i manu o vao e vivii atu i le Atua. Amen. Glory, that's right. But they are the people I made for myself. That's what God said. Amen. O oe ngā na tapena i le Atua. That's why He chose us. Amene. They are the people I made for myself, and they will sing my praise. Amen. Glory be to God. Amene. Hallelujah. Amen. Don't let your past stop you from God. Amen. Aua te faapea o ke le mafaia se mea. Aua te faapea o ke le iloa le mea lea. Aua, no. Don't ever say like that. Leaga o le agaga o le Atua lea ua ia te oe ma tatou, o le agaga tatou te mafaia ai so o se mea. Amene. Hallelujah. Don't let your past stop you from God. Amen. O le taimi e koe mafaufau, whatever foi things happen in life ma tatou savaliga, in families, o le tatou tauaga. Amene. Ae aua ne i avea i mea tupu ananafi, e aumai ananafi e fai ai nei. Amene. Amene lenei taeao. Amen. Seek, don't give up. Amen. Seek, don't give up. Amen. Don't let your past stop Yes, you from Lord. God. Thank you, Jesus. Keep seeking God. Thank you, Lord. The more we seek, tatou te maua ai le mana o le Agaga Paia. Amen. That's right. E leai lava se mea tatou te mafaia ai le savaliga. Amene. Amen. Tatou te le mafaia o le tatou iloa, tatou te le mafaia o le poto ma le malosi, ae tatou te mafaia mea uma i le mana o le Agaga Paia. Amene. Amen. Hallelujah. Amen. So we have to seek the Holy Spirit all the time. Aua tatou give up. Aua ke give up le saili. Amen. Amene. Pei foi la o lenei vaiaso pei ona tulai ai Joe ma Faith, le upu o le Atua i lenei taeao. E te le ese lava lau faalogo i le mei o lou olaga. Amene. Amene i lenei taeao Joe ma Yes, Faith. Lord. Faapena foi le tena o le vaega ia na i ai. Tatou uma. Amen. Praise God. O le auupega lena e faaaoga e te taua le taua. Amen. Thank Leaga you. e leai se tatou malosi. But when you seek God, at the time you e saili ai le upu a le Atua, taimi lena e lifi ai i luga lou spiritual life. Amene. E lifi ai i luga. O lea la e meimei atu. So keep it up. Pei o le Amen. upu taeao nei. Thank you, Lord. Amene. Thank you, Lord. Seek. Seek more. Seek more. Seek more. The more there is more to come. Amen. Ah, pei o lea na faalogo i le taeao. Amen. Seek more and there is more to come. Amen. Glory Amen. be to God. And then God will give us everything. Seek the divine power and He will give us everything. Thank you, Lord Jesus. And we become a strong soldiers for God. Praise Amen. God. Amen. Manaia le feau a le Atua i lenei taeao. Amen. Iloa le upu malamalama le upu a le Atua mo tatou uma. Amen. Tatou tuu i le agaga o le Atua e fesoasoani mai. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Leai lava se mea e te mafaia i lau savaliga, ma o le Agaga Paia o le Atua. Amene. Praise God. O le mea lea e taua ai lava lo tatou mafuta i le agaga i taimi uma. Amen. Glory be to God. Seek the Holy Spirit. Pei ona ou talanoa atu tatou aiga i le tele o taimi. You make your own time. Amen. O le a le pisi i le aoga, pisi i galuega. There's a will, there's a way. That's right. Amen. O le mea e i ai le loto, e i ai le auala e fai ai. Amen. Glory be to God. If you hungry for God, you seek more for God. You make your own time. You make your quality time. That's right. E ke saili ai oe i le Atua. Amen. Praise God. And you will know God will give us everything. A lea taua mai. Na te faailoa le ala ia te oe. Na te saunia le vaitafe ia te oe. Ma vaai, o mea fou e te le i tupu muamua e te le i iloa, o le a faailoa e le Atua. Aisea? Mafua i lau saili. Amene. Amene i lenei taeao. E leai se mea e te faatalitali, don't expect something to get it if you don't do anything. Amene. Fea ia o mea a le Atua. Amene. Tatou e saili. A vai, na sau le Atua e saili tatou na le iloa. And once he find us, and then we, vai, ese foi faiga a le Atua. E le gata na sau e saili tatou ua maua, ae tatou toe o atu e toe saili ia. Amene. Amen. So le feau aoga mo tatou. O se lui mo oe ma au, tatou aiga le taeao. Amene. Aua te faavaivai i lau savaliga i le Atua. Amene. O mea le tino, me maua. A e seek the Holy Spirit, ua lava le gae, o le tama gae control ona uma oe in spirit and the flesh. Leaga e le malamalama le tino i le agaga, ae malamalama le agaga i le tino ma le agaga. Lou aiga taeao nei, o se feauga mo tatou, lea ua tatou faalogologo manino le feau a le Atua. A o se toe faaopoopo atu lenei taeao, o se toe faamalosi atu. Seek, don't give up. Don't let your past to stop you from going to God. Press on. Do the best. Do the best, the best, the best. Seek ai le Atua. Tatou tulai mai lenei taeao. Usu mai se tatou pese. O le a ou.